Witajcie. Właśnie wróciliśmy z forum Rynku Nieruchomości 2025 w Sopocie i powiem Ci, wróciłam z takim, wrażeniem, że rynek stoi trochę w rozkroku. Jest niby jakiś optymizm, ale też sporo obaw. No i czuć napięcie między, powiedzmy, starym podejściem, a nowymi technologiami, które niby mają wszystko pozmieniać. Złożona atmosfera to na pewno. Ten umiarkowany optymizm, o którym mówił Karol Dzięcioł z Develi, ta nadzieja na jakieś odbicie, no jest wyczuwalna. Jarosław Bator z NDI też wspominał o pewnej normalizacji na mieszkaniówce, jak się wyjaśniło z tym wsparciem rządowym. No tak, trochę się uspokoiło. Ale pytanie, czy to wystarczy? Wiesz, dane na przykład te z platform takich jak RED pozwalają spojrzeć na to, trochę chłodniej. Oddzielić życzenia od faktów. Chłodniej mówisz. Może, ale jednak jakaś normalizacja chyba wraca. Chociaż zgoda, Mateusz Polkowski z JLL celnie przypomniał, że ostatnie, 15 lat to ciągła walka z jakimiś czarnymi łabędziami. Niepewność to chyba nasza nowa normalność. Niestety. Wszyscy liczą na stabilizację, ale no właśnie, czy można ufać tylko takim przeczuciom, nastrojom? No właśnie, o to chodzi. Same nastroje to trochę za mało. Kluczowe stają się jednak twarde liczby. Przemek Łachmaniuk z CBR wskazał na bardzo konkretną, taką mierzalną szansę. Inwestycje w te najlepsze biura. W Prime. Tak, dokładnie w Prime. Mamy tam obecnie wysokie stopy kapitalizacji, czyli powiedzmy atrakcyjny zwrot w stosunku do wartości, a jednocześnie czynsze idą w górę. To jest okazja, którą po prostu widać w danych, a nie tylko słychać w kuluarach. Dobrze, ale spójrzmy szerzej, na sektory. Na rynku biurowym widać wyraźną polaryzację. Te nowoczesne biurowce w centrach miast, trzymają poziom, ale starsze obiekty. Zarówno Przemek Łachmaniuk, jak i Mateusz Polkowski mówili, że czeka je pewnie konwersja. Tak, zmiana funkcji. Najczęściej na mieszkaniową pewnie. Najczęściej. Polkowski podał też te dane dla Warszawy. Drastyczny spadek nowej podaży. Kiedyś było 400 tysięcy metrów rocznie, teraz ledwie 75 tysięcy. To niby dobrze dla wskaźnika pustostan, bo on się stabilizuje, ale z drugiej strony... Ogranicza wybór najemcom, jasne. Dokładnie. I tu właśnie, technologia i dostęp do danych pomagają zrozumieć skalę tego zjawiska. Transparentność informacji pokazuje, jaki jest realny obraz pustostanów, jaka jest struktura popytu, nie tylko w Warszawie zresztą. Tomasz Lewandowski z JLL mówią o tej fascynującej migracji gruntów. A, to ciekawe było. Także działki, które miały być biurowe, stają się mieszkaniowymi. Mówimy tu o konwersji, uwaga, około 750 tysięcy metrów kwadratowych z planowanych 1,1 miliona metrów kwadratowych. Gruntów, które były przeznaczone pod biura, teraz idą na mieszkania. To jest trend, który widać w danych. To kompletnie zmienia mapę inwestycyjną miast. Z kolei, jak już jesteśmy przy mieszkaniach, Karol Dzięcioł zwracał uwagę, że podaż jest wciąż duża, a sprzedaż po stronie deweloperów trochę spowolniła. Tak, to też było słychać. Słyszeliśmy też ostrzeżenia, na przykład od Kazimierza Kirejczyka z JLL, przed potencjalnym wpływem kosztów ETS-2, czyli tego systemu handlu emisjami dla budynków, i ewentualnych podatków od kolejnych mieszkań. To mogłoby uderzyć w rynek wtórny. No tak, to są realne ryzyka. Z drugiej strony Aleksandra Gawrońska z JLL podkreślała rozwój mniejszych rynków mieszkaniowych, poza tymi głównymi aglomeracjami. Ale tu też trzeba uważać. Dane pokazują, że w niektórych regionach jest ryzyko nadpodaży. Tam wskaźnik wyprzedaży oferty, czyli jak długo sprzedaje się to, co jest na rynku, zbliża się do 7–8 kwartałów. To już sporo. Czyli lokalizacja. Jak zawsze. Potencjał PRS, czyli tych mieszkań na wynajem budowanych instytucjonalnie czy akademików, o którym wspominał Przemek Łachmaniuk, to też wymaga bardzo dokładnej weryfikacji lokalizacyjnej. Nie wystarczy powiedzieć, PRS ma przyszłość. Trzeba wiedzieć gdzie, dla kogo, a to znowu jest kwestia precyzyjnych danych. Bardzo ważnym wątkiem na forum była też potrzeba aktywizacji polskiego kapitału. Głośno mówi o tym Przemek Łachmaniuk, Mateusz Bonca z JLL, Elżbieta Chmiel z PFR Nieruchomości. Padła ta gigantyczna kwota 2,2 biliona złotych oszczędności Polaków w depozytach. Niewyobrażalne pieniądze leżą i czekają. I od lat czekamy na te instrumenty typu REIT, takie fundusze, które by pozwoliły Polakom zbiorowo inwestować w nieruchomości. Może to by ten kapitał częściowo uruchomiło. Jarosław Bator z kolei wskazywał na brak współpracy w branży jako barierę. I tu, wracamy trochę do technologii danych.
bo one budują zaufanie, którego ten kapitał potrzebuje. Transparentność rynku, którą budują platformy danych, jest po prostu kluczowa dla inwestorów i krajowych, i zagranicznych, o czym mówił Łachmaniuk. Czyli kapitał lubi wiedzieć, na czym stoi. Dokładnie. Mateusz Bonca słusznie zauważył, że PropTech, AI, blockchain to już nie są jakieś, modne hasła z przyszłości. Musimy o tym dyskutować i wdrażać to tu i teraz, lokalnie. Wizja stworzenia czegoś na kształt, Bloomberga dla nieruchomości. To byłoby coś. Tak, systemu, który rozwiązuje problem tych rozproszonych, często nieaktualnych danych, to jest właśnie odpowiedź na te wyzwania. I to trochę podważa ten tradycyjny model oparty głównie na relacjach, na intuicji. Projekty jak Red AI, które automatyzują na przykład procesy wyceny, pokazują, w jakim kierunku to idzie. Podsumowując, rynek nieruchomości jest chyba w momencie takiej głębokiej transformacji. Optymizm miesza się z dużą ostrożnością, to na pewno. Widzimy, jak sektory się przenikają, rośnie znaczenie projektów mixed use. Jarosław Batol mówił, że takie proste, monofunkcyjne budynki już mało kogo interesują. Prawda. No i wyzwania związane z dostępem do kapitału i tą potrzebą lepszej współpracy wciąż są na stole. Nic nowego tu nie odkrywamy. Niezależnie jednak od nastrojów czy od tych tradycyjnych metod działania, przyszłość to są decyzje oparte na faktach, na danych. Kończąc, zostawię może z takim trochę prowokacyjnym pytaniem do przemyślenia. Dawaj. Czy w obliczu tej przyspieszającej rewolucji technologicznej, mówimy o AI, o rosnącej transparentności danych, czy największym ryzykiem dla tej branży nie jest przypadkiem takie kurczowe trzymanie się starych przyzwyczajeń? Ignorowanie narzędzi, które już dziś dają realną przewagę?